Zaledwie wczoraj były te fakty. Dziś już powoli kosz je okrywa. Stają się stare jak pterodaktyl, choć pamięć o nich jeszcze dość żywa. Niektóre weszły na stałe w obieg do katalogu utartych pojęć, jak choćby fragment tekstu piosenki, co to i chciałabym, i się boję. Była Warszawa międzywojenna, o której takie prawdy głoszono, że jest to Mekka wszelkiej beztroski, zabawy, żartu, rozrywki. Porównywano ją wprost z Paryżem, gdzie ział erupcją wulkan Kankana, gdzie według legend hulanka trwała od popołudnia po brzaski rana. Pewnie nie wszystkim było beztrosko, zwłaszcza tym gorzej sytuowanym, ale wiadomo, to się udziela i promieniuje na różne stany. Na ekskluzywne bale sosjety, zaułki woli, piknik w Młocinach, adrie, kwiproquo, mroczny Czerniaków, czy towarzystwo na imieniu nachu jakiejś cioci na szóstym piętrze, gdzie wódka była czysta i słodka, obok zagrycha i flaszka wina, muzykę z radia puszczała ciotka, a oprócz tego występy były, gra na grzebiny, na banjoli, muzyka własna, a słowa szwagra, lub vice versa, jeśli kto woli. I tak płynęły w przestrzeń piosenki o czarnych mańkach, chamkach i helach, o tym jak podpadł Felek Zdankiewicz i jaka smutna jest ta niedziela, w którą niestety się rozstaniemy, bo jednak pary nie będzie z nas. Więc pożegnamy się najpoważniej, najdramatyczniej, na wieczny czas. Warszawa żyła Lobkiem, Biechem, Jaroszy, Mordonówną, Bodo. Zdawałoby się, wszystkie drogi do kin, teatrów nas zawiodą, do pierwszych rzędów lub pod sufit. Zależy, co kto miał w kieszeni. I tak się żyło rozrywkowo wśród blasków, choć i nie bez cieni. A na ulicy, wśród przechodniów, galeria różnorodnych typów. Starozakonnych kupców grupy, ówczesnych sławnych VIP-ów, bezochroniarzy, inkognito brzęczały szable i ostrogi, błyszczały gwiazdki, belki, szlify, stukały zgrabne damskie nogi, zbrojne wykwintne pantofelki od hiszpańskiego Rupelmana, rewia sukienek, kapeluszy, czy to wieczorem, czy to z rana, gdy eleganckie biuralistki dopiero pędziły szybkim krokiem ze szwaczki, paczki sklepowe też podążały jakby bokiem, nie chcąc się bardzo rzucać w oczy z ubiorem swym skromniejszym, nieco nie mniej czarującej zbroi nerwową broń kobiecą, o której śpiewał słynny Bono, chwaląc potęgę seksapilu. To właśnie były warszawianki pełne uroku, wdzięku, stylu i potrafiące fascynować uradą, elegancją, głosem, niczego nie ujmując panią z innych miasteczek, miast i wiosek. W dźwiękową ilustrację miasta wrośli nieletni gazeciarze, zachwalający swe dzienniki barwnymi opisami zdarzeń jak trup wydanie na Bugaju, albo też romans z Zajzajerem, którym chlapnęła w twarz rywalce panna z dość krewkim charakterem, wprost nie mogąca znieść z niewagi, że ta odbiła jej strażaka. Tam ma kolągwa z kaczem skrzydłem, taka i siaka i owaka. Więc zanim gość gazetę kupił, znał prawie pełny przegląd newsów od porachunków wśród półświatka po hollywoodzki świat luksusu i potajniki polityki, pochossy, bessy, koniunktury, słynne procesy kryminalne, wieści ze sztuki i kultury. I prawie mógł już nie zaglądać na wielkie płachty czerwoniaka, bo wszystko wcześniej opowiedział mały gazeciarz zawadiaka. Byli i inni, którzy głosem chcieli zdobywać klientele, różni handlarze i blacharze, szlifierze, butów, czyściciele. Ci równocześnie promowali superbłysk pastę do Brolina ze znakiem brodatego kozła, co jak Matołek poczciwina z rysunków Walentynowicza wciąż się uśmiechał do publiki, jakby chciał mówić: czyśćcie buty. I oficerki,
i czneliki, kwitły przeróżne interesy, rzeźby uliczno-podwórkowe z siedzibą firmy wprost na plecach, z dala od ustaw podatkowych. Jeszcze muzycy i śpiewacy, aktorzy, ba, cyrkowcy nawet prezentowali swe talenty jak wielką sztukę, wielką sprawę, wzbudzając nieraz zachwyt widzów, potrafiąc panie do łez wzruszać, co przekładało się na datki wrzucane w czeluść kapeluszy. W tak zwanych lepszych kamienicach były na bramach umieszczone groźne napisy ostrzegawcze, że wstęp surowo tu wzbroniony, że brakom wszelkim domokrążcom, handlarzom, grajkom i śpiewakom. I było to egzekwowane, choć może nie do końca jakoś. Stróż zwykle bywał blisko bramy i dość gorliwie jej pilnował, niechętnie patrząc na intruzów. Często odzywał się w te słowa: a pan szanowny, że tak powiem, faktycznie kogo to uważa? Coś, gdy zobaczył tych jak wyżej, miotłą lub pięścią im wygrać. Ale zdarzyło się czasami, że cieć oddalił się od bramy, albo jeżeli wypił setkę, już nie był tak skoncentrowany, by w jego monitorowanie nie mogła wkraść się drobna luka. A przez tę lukę na podwórko wślizgnął się handlarz, żebrak, sztuka. To też przez okno uchylone często zdarzało się usłyszeć: byle się lutuje, reperuje, lub ziemia, ziemia do doniczek, handelarz starzyzną, kupno, sprzedaż. I tym podobne zawołania wytwarzające atmosferę dzisiaj już nie do opisania. To wszystko było jakby wczoraj, lub może nawet dzisiaj rano. Na rogu sklepik pana Szmura, w którym dość chętnie kupowano. Nigdy niczego nie zabrakło. A gdyby nawet było tak, to się słyszało: co jest, nie ma. U mnie jest wszystko. Nawet brak. Jednakże przyszedł tamten wrzesień znaczony wybuchami bomb niszczących wszystko w lewo, w prawo, w tył i do przodu, wzwyż i w głąb. Pan Szmul wtłoczony został w getto, potem odjechał z Unszlagplatz. Była godzina policyjna, łapanki, pawiak, jerzac. Po powstaniowy plan zniszczenia to jeszcze nie był koniec zła, bo później przyszła odbudowa. Wtedy nie jeden i nie dwa zupełnie niezniszczone domy poszły pod kilof jak pod nóż w ramach tworzenia nowych treści. Cóż można było zrobić? Cóż, tamtej Warszawy dzisiaj już nie ma. Zniknęła brama, zniknął i cieć. Miasto odżyło, lecz zgoła inne. I choćby bardzo chciało się chcieć, ono już nigdy nie będzie takie jak wtedy. Zaraz, który był rok, gdy na parkietach królował, nie wiem, czy to był Charleston, czy Lambeth Walk, odeszli w przeszłość wielcy, znani, lecz i nieznani też przechodnie. Były ogromne dokonania. Niestety były też i zbrodnie, i cała masa drobnych sprawek, o których nikt już się nie dowie. One usnęły pod gruzami na Starym Mieście, w Czerniakowie. Zaledwie wczoraj były te fakty. Dziś już powoli kurz się okrywa. Stają się stare jak pterodaktyl, choć pamięć o nich jeszcze dość żywa. Niektóre weszły na stałe w obieg do katalogu utartych pojęć, jak choćby fragment tekstu piosenki: co to i chciałabym, i się boję.